Hola, ¿cómo están? Buenas tardes. Estamos a punto de comenzar un encuentro con los amigos y las amigas de Escola Aini, Ciudad de Escola Aini. Así que vamos a esperar a que se sumen y, bueno, quienes estaban ahí esperando también se sumen a la transmisión. Así que se va sumando gente. Bueno, contarles mientras tanto, mientras esperamos a los compañeros de Ciudad Escolaini, que estamos intentando sostener una agenda de reuniones todas las semanas con escuelas, espacios educativos, colectivos, comunidades de aprendizaje, amigos y amigas de diferentes partes del mundo. Y estamos como contentos porque hay mucho interés y muchas ganas de que amigos y amigas se sumen. Así que ya iremos compartiéndoles la agenda. Muy probablemente el próximo encuentro sea con las amigas y amigos de Montessori Canela, de Barcelona, España, y quienes están lanzando también una serie de cursos gratuitos. Así que vamos a aprovechar a hablar un poquito de eso y hablar un poquito de su mirada de la educación. Ahí ya están los amigos de AINI, así que los vamos a sumar. Vamos a que se suman y podemos empezar a conversar un poco. Hola. Hola. ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Cómo están? Van a tener que hacerse como más cerca, por más que quieren que los veamos. O... Não, mas vai ficar virado. Será que dá? Bota mais pra trás? No, eu acho que eu vou mostrar. Aí. Estamos en tres. ¿Cómo estás, hermano? Buenas tardes. Hola. Bueno, creo que hay gente de todos los sitios. Buenas tardes, buenas noches a todos que nos escuchan. Gracias por invitarnos para esta oportunidad. Y ahí estamos. Un placer, es un placer para mí aprovechar este momento y poder estar cerca, así sea de esta manera, con diferentes personas que inspiran. Así que este año, de hecho, a principios del 2019, quedamos con Tiago el compromiso de visitarnos mutuamente, de yo ir a Ciudad Escola y de él venir a Buenos Aires al Proyecto C, y por diferentes razones ha sido difícil y ahora es bastante difícil, pero nos podemos visitar de esta manera, así que es un honor también poder conversar con ustedes mientras esperamos que algunas personas se sumen. Y los invito a presentarse, ahí así sabemos los nombres. Sí, perfecto. Quería decir, estaba ahora, porque estamos acá en un edificio, ¿no? Que somos vecinos. Ana y Rodrigo van a se apresentar y somos vecinos de piso, prácticamente. Estaba ahí alistándome para venir, wow, qué honor y qué loco y qué lindo, hermoso, porque la educación prohibida, la película, el documental, fue para mí la chispa, así, que me despertó a pensar educación, a tener un poquito más de mirada crítica acerca de todo. Y entonces, después de quizá, no sé ahora decir exactamente cuántos años, estamos ahí apresentando una escuela que fue, de alguna manera, nació de una inspiración del documentario, ¿no? Entonces es una gran alegría, muchas gracias. Yo quero que Ana y Rodrigo se apresenten y después tú tocas como sientes, hermano. Muchas gracias. Gracias. Um prazer aí a gente estar junto. Meu nome é Ana Paula, sou guardiã do Espaço das Crianças e Adolescentes na área. E eu sou o Rodrigo, boa tarde. Também sou guardião educador lá no Cidade Escola AINE e trabalho no ateliê que tem crianças un poco mayores. Bueno, un placer. Compartimos con los amigos que nos están viendo que la conversa será mitad en español, mitad en portugués, mitad en portuñol, así que también aquellas cosas que vemos que pueden no llegar a comprenderse, podemos hacer traducciones, así será como informal y libre también, ¿no? Como nos gusta.
Y sí, Então, dentro do BDE que eu estou aqui também como serviço de se percebo que há necessidade de traduzir alguma coisa. Tu para o português também, se tu percebes, bueno, este vou traduzir, ajuda-nos, por favor. E para mim é ok. muito importante quem está dia tras dia fazendo esse trabalho, que tem todo meu honor e minha admiração, é Rodrigo e Ana, que já vão a cabo a escola. Eu estou na escola a parte mais administrativa, não? Financeira. Então, ellos têm que hablar, eu estou aqui como o monotradutor. ¿Está bien? Muy bien, muy bien. Bueno, gracias a los tres. Primero me gustaría, para que la gente que no los conoce, que cuenten qué es Ciudad Escola Aini, sí, brevemente, como para abrir la conversación y luego sí poder conversar sobre el tema que nos interesaba, ¿no? Y que son la familia, el acompañamiento. Pero primero, ¿qué es Ciudad Escola Aini? Então, a AINE é um projeto que trabalha com vários pilares, né? Então, a gente propõe um convite de olhar para a economia de uma maneira diferente, para a questão da agroecologia de uma maneira diferente e para a educação de uma maneira diferente. Seriam nossos três principais pilares, né? Dentro da AINE. Então, dentro de cada pilar existe um mundo aí, né? Acontecendo. Mas acho que a gente vai entrar hoje mais nesse mundo educação, que de uma maneira ou outra permeia todos os pilares também, né? Está ligado de alguma maneira. E dentro do espaço com as crianças e adolescentes, a gente está esse ano no 3º ano, né? Então, a gente começou 19 de março de 2018. Então, esse é o nosso 3º ano aí, com crianças de 3 anos até 14 anos. Então, um espaço aí. E um espaço que propõe um olhar para os adultos de uma maneira diferente. Então, o nosso maior trabalho é com os adultos. A gente propõe um espaço seguro para que a criança possa se desenvolver, mas o trabalho duro é com os adultos, né? A gente vai olhando dessa maneira também, né? Então, todas as famílias, antes de estarem conosco na AINE, passam por um processo para conhecer melhor o espaço, se conhecer um pouquinho melhor e ver se casa aí a proposta que a gente traz de educação, né? Isso sería un resumón. Sí, está muy bien. Cuando yo escuché la primera vez de Aini, fue, no sé si te conté esto, Tiago, fue de mi amiga Sandra, que visitó, Sandra Masluf, que participó del documentario. Y recuerdo hace muchos años, Sandra, nos reunimos y nos encontramos y como siempre nos ponemos al día después de mucho tiempo de no hablar, y me dijo, hay alguien que está haciendo tu sueño en Brasil y lo tienes que conocer. Y luego después de mucho tiempo, pasó mucho tiempo y nunca nos pudimos cruzar con Tiago y nunca pudimos encontrarnos. O nos encontramos y nos desencontramos, digamos, no eran las condiciones para conversar. Y en la medida en la que pude conocer un poco más, el año pasado, de la esencia, de la propuesta, y en la medida en la que yo también empecé a poner en práctica un proyecto en Buenos Aires, me fui dando cuenta que sí que era muy parecido a lo que yo quería hacer, digamos. Así que tengo todavía muchas ganas de ir y de visitarlos, y bueno, de nuevo, esta es una manera de compartir lo que hacen con otros. Decías que trabajaban con niños de 3 a 14 años, ¿no? Y ¿cuáles dirían que es la forma de trabajar con los niños? O sea, si ustedes, es una pregunta para mí como una primera pregunta que invita a que cada uno cuente cuál es su mirada de la educación y del aprendizaje. ¿Ustedes cómo entienden el aprendizaje? Sim. A nossa base e inspiração, né, é uma educação viva e consciente. Então, a gente trabalha de uma maneira que não propõe um direcionamento, né, e está criando sempre um espaço preparado para estar compondo essa criança, né, e sempre esse olhar do que essa criança está expressando, isso nível 3 anos ou 14, né, o que essa criança está expressando aí, que às vezes não é dela, que a gente pode ir trabalhando com essa família, ou daí que os adolescentes, o Rodrigo pode falar um pouquinho melhor, né, desse olhar
da gente poder proporcionar um adulto que está ali como alguém de suporte para acompanhar o processo das crianças sem mostrar um caminho único, né, de um jeito de olhar para as coisas, né? Então, olhando para a minha vivência é limitada e tem vários limites nela. Se eu coloco o meu caminho, o olhar dos meus caminhos para alguém, eu limito, né? Então, a gente está ali para, sim, a nossa experiência poder apoiar, mas abrir aí esse mundo que existe que eu nem estou vendo e que essa criança ou esse adolescente pode ter oportunidade de ver, né? Então, estar disposto nesse ambiente, né, sem um direcionamento propriamente, né? E estar observando o que dentro desse lugar a gente pode estar favorecendo, né? A nossa ideia como guardião é acompanhar o processo de aprendizagem das crianças e dos adolescentes, mas estar ali como suporte no que eles precisam, mas trabalhar na autonomia para que cada vez eles se desenvolvam por conta própria, né? Então, a gente trabalha enquanto guardião para ser desnecessário no aprendizado deles. A gente está ali para tudo que eles precisam, mas a gente quer que eles se desenvolvam por conta própria. Não a gente mostrar a maneira certa de fazer, né? A gente está ali para dar contorno, para dar limite e para dar suporte, mas não para ser uma necessidade no desenvolvimento deles, né? A gente quer que eles se desenvolvam por conta própria, uma autonomia também no seu desenvolvimento. Sí, te voy a añadir para también la característica a decir quizá filosófica. Cuando decimos de los guardianes, somos acá entre nosotros decimos guardianes, ¿no? Estamos guardianes de los niños, de la escuela, de todo. Y la gran clave o el gran pilar es el no direccionamiento, que pelo que yo percibo cuando estoy en la escuela es de verdad un gran desafío, es un reto, que tú estar ahí reaccionando a las demandas y no proponiendo de pronto nada, ¿no? A decir, es más fácil, no es una ironía, pero si tú llegar por la mañana y dar una aula de ecuaciones matemáticas, es mucho más sencillo, sin duda. Pero si tú llegas ahí y estás dispuesto a contestar las centenas, quizá millares de demandas que hay por una mañana, al cambio de una clase tendrás 1000 clases en una mañana, ¿no? Es mucho más, porque às vezes se genera una mística que cuando es un guardián de una escuela que deja a los niños libres, tú estás ahí, toma tu mate y no hace nada, ¿no? No, es mucho más pesado, às vezes incluso, no pesado, es más liviano, pero tiene que estar mucho más atento, ¿no? Entonces, el no direccionamiento es la gran base y haciendo un puente con que vamos a hablar, que era tu propuesta, de qué estamos haciendo ahora que no hay escuela física, ¿no? Nuestra frase es sanar, tratar de generar un ambiente de sanación de los adultos, trabajar mucho, padre, madre, familia, educadores, equipo, y los niños dejamos en paz, ¿no? Y dejar en paz no es que dejamos ahí a la voluntad del universo, ¿no? Estamos ahí siempre cerca, pero de alguna manera la gran mirada es trabajar mucho, mucho, mucho los niños grandes, de más de 14 años, esos que son padres y madres. ¿Y cuál es la gran sorpresa, regalo, oportunidad del mundo? Março de 2020, abril de 2020, es que desta nuestra intención, certeza, certidumbre de trabajar con los adultos por el tema de coronavirus y del aislamiento, llegó la oportunidad sí o sí. Entonces, la escuela se volvió una escuela aún más para los padres y madres ahora do que podíamos esperar, ¿no? Porque estamos necesitando de mucha ayuda y mucho apoyo, ¿no? Así es, sí. Es el mate más egoísta del mundo, solo yo, porque no podemos pasar, solo porque yo no. Me parece como vital, digamos, esto que estás comentando, ¿no? Porque hay varias cosas para las que conocen o han oído hablar de las ideas de la educación libre, de la educación no dirigida, ¿no? También algunos
se llaman a sí mismas escuelas vivas, por ejemplo, pero hay montones de etiquetas, ¿no? No nos interesa quedarnos con las etiquetas, pero sí la idea de un espacio de aprendizaje donde los niños se conecten con lo que realmente quieren hacer, con lo que desean hacer, con su voluntad, con su deseo, y lo puedan llevar adelante y desarrollen allí las herramientas para llevarlo adelante. Estas experiencias, en este momento, tal vez, y es una sospecha de los que estudiamos esto, tal vez tienen mucho más camino recorrido, porque esos niños, esas niñas, tienen herramientas para continuar aprendiendo, digamos, ¿no? En su cotidiano. Entre nosotros sabemos que todos los niños las tienen. Tal vez no se las han reconocido, no se las han fortalecido o no los han invitado a verlas, se las han, ¿no?, menospreciado o subestimado. Pero ¿cómo ven ustedes, cómo han visto estos días la respuesta de los niños y las niñas, antes de hablar de la familia, ante esta distancia, y cómo se ha transformado ese acompañamento de los niños e das niñas? Sim. A gente está aí com crianças que já estão com a gente há 2 anos, né? E algumas entrando esse ano. Então, as que entraram esse ano tiveram um mês desse novo espaço de vivenciar, né? Então, a maioria delas já viveu o processo de não ter um direcionamento e não saber o que fazer, olhar para o ambiente e dizer, não tem nada para fazer aqui. Viveu esse processo de se encontrar, né? Com o que eu quero fazer, né? Que às vezes nunca pararam nem para ter um espaço livre para saber o que eu gosto de fazer, saber o que eu não gosto de fazer. Então, até nas relações entre eles, né? Então, essas crianças que estão há mais tempo com a gente estão, na verdade, a família está tendo que encontrar um jeito de criar ambientes mais favoráveis para eles, né? Até esse é um tema que eu estava trabalhando com a família ontem. Eles estão pedindo para ter um espaço que eles possam lidar sem que precise pedir para o adulto, né? Então, mãe, cria um espaço para mim que eu possa ser livre aqui. Tá tudo muito difícil, tô tendo que pedir para você. Então, já vai criando esse lugar de eu ter o meu próprio espaço, né? Que não seja habitar a casa inteira, né? Que a energia expandida dessa maneira. Mas, sim, as crianças que já têm um suporte de uma vivência mesmo, né? De poder ir e vir com autonomia dentro de um contorno em alguns momentos, estão lidando com a situação de uma maneira mais suave, né? Mais tranquila. Para as crianças que ainda estavam nesse detox, né? Não sei como... Detox los compreende, ¿no? Sí, sí. Sí, de desintoxicação, digamos. Sim, porque eles passam por esse processo, né? Quando chegam na AINE, né? Alguns, né? De desintoxicar de tanta gente orientando. Então, é um momento que, às vezes, eles ficam parados mesmo, olhando para o nada, e aí? Da onde vai sair esse movimento, para onde eu vou, né? Então, a maioria já passou por esse percurso aí. Então, fica mais suave estar lidando com isso em casa, né? Mas eu vejo que ainda o maior desafio é que a gente está recebendo muita informação nesse período, né? Muitas ideias, dicas, informações. Então, as famílias, às vezes, para querer atender, estão colocando esse boom aí para eles, né? Então, que aí dá esse momento de muita informação sendo uma cachoeira, né? De informação sendo entregue. Eu vejo que é esse momento de encontrar esse equilíbrio. Eu queria perguntar... Perdão, se para a gente que está aí com nós outros, se para os que são hispanohablantes estão compreendendo bem, se temos que traduzir alguma coisa. Creio que está mais ou menos mitad, mas se queres perguntar... Así es. Podemos, sí, los invitamos a hacer comentarios si no están escuchando bien, pero también a hacer preguntas y a devolver. Lo que sí, algunas personas mencionaron que se escuchaba muy bajo el audio de ustedes. Entonces, una opción es poder ir moviendo el teléfono, el móvil, y acercándolo más, que tal vez están como lejos, ¿no? Y algunas preguntas tienen que ver con lo que queríamos conversar, y que recién alguien mencionó, en muchas familias, conectando con lo que tú decías, realizando muchas actividades o proponiendo muchas actividades para los niños,
algunas de las escuelas, tal vez familias que asistían a las escuelas públicas, convencionales y demás, con mucha tarea, no sé cómo se le dice en portugués, a la tarea, digamos, Tarefa. a la tarea escolar. Entrando en situaciones de crisis, de malestar, de mucha tensión, de mucho estrés con las crianzas. Y por otro lado, también familias que tal vez no hacen tareas escolares, pero sí están construyendo una agenda muy cargada de cosas para las crianzas, sin espacio de posibilidad, de libertad, de aburrimiento incluso, ¿no? Que nos parece tan importante. ¿Cuáles hay, cómo están conversando con ustedes? ¿Qué propuestas hacen, si es que hacen propuestas a las familias con las que trabajan? Não tem fone de ouvido. Eu vou tentar falar um pouco mais alto e qualquer coisa a gente pega. E continuar abaixo. Vamos buscar um audífono aí, um micrófono para tentar. Eu não tenho. Ok. Eu vejo que a gente está num momento de rever, né, essa forma de educação como um todo, uma oportunidade incrível aí, né, e um risco muito grande de colocar a escola para dentro de casa, né, que vai gerar um estresse super grande, né, porque é o pai e a mãe ou quem está com essa criança se tornando um professor de alguma maneira, né, e todo misturado também com essa criança, com esse adolescente, né? Então é um risco da gente enlouquecer se a gente tentar colocar a escola dentro de casa agora. Isso é uma coisa que eu percebo, assim. Eu acho que é o momento de repensar a forma que a gente trabalha com a educação como um todo, né? E a gente vê isso sendo repensado, sendo visto e não como uma crítica de alguma maneira, mas a gente transferir a aula dada como era dada para o vídeo, não sei o quanto isso vai mudar e o quanto isso vai favorecer que a gente consiga dar o apoio para as crianças e adolescentes de uma maneira ampla, né? Então, acho que é um momento da gente não tentar fazer a mesma coisa dentro de um ambiente que já outras coisas a gente está vivendo dentro de um ambiente familiar em si. A gente já tem inúmeros desafios para ser atendidos aí, né? Em quarentena, fechados em casa, 24 horas, uma coisa que também não era mais habituado, né? A gente também não estava mais acostumado, a maioria das famílias, né? Então, tentar colocar esse lugar da escola dentro mais disso para ser trabalhado, é bem isso como você falou, né? Um mix aí de estresse muito grande. Então, é isso que a gente está trabalhando com as famílias. Algumas trouxeram essa demanda, e aí? Como que eu vou atender tudo isso se eu não estou conseguindo nem lidar com o que está aparecendo? O nosso trabalho nesse momento não é desvalorizar a tarefa em si, né? Mas é olhar para o que é mais importante nesse momento, o que é mais válido, o que a gente precisa criar uma base sustentável para poder ter um diálogo com essa criança, com esse adolescente, né? E estar conectado com essa potência da criança, né? Porque eu vejo que a gente enche, né, de atividades quando a gente vê falta. Então tá faltando coisas, né? Como que a gente vai lidar com isso? Uma das famílias, a gente tem trabalhado muito com as famílias de maneira mais individual, né? Videochamadas, os desafios que estão aparecendo. As famílias têm toda uma base de vivências, formações, encontros, reuniões individuais com a gente antes, né? Então a maioria delas já teve um suporte presencial, né, de alguma maneira, e está dando agora continuidade. Então, a gente está continuando. A escola não está funcionando com as crianças e adolescentes, mas está funcionando mais do que nunca. Eu brinco que eu quero que acabe a quarentena para eu descansar um pouco. A quarentena, eu te van a sacar las vacaciones. ¿Escuchaste, no? Sí, perfecto. Perfecto. Algunas personas pedían que hablen un poco más lento y más pausado. Para entender, pero creo que yo lo entendí muy bien y un poco esto de la importancia de acompañar a las familias, ¿no? Que esto último que estaba diciendo. Y ahí es donde es muy importante el trabajo previo que ustedes dicen que habían hecho, ¿no? De poder conocer a la familia, tener un trabajo presencial que continúa esa conversación ahora en la virtualidad, ¿no? Y de nuevo lo que ella mencionaba antes, como para traducir un poco, para resumir, era esto de
de la tendencia, la tentación a transformar, a mover la escuela al espacio del hogar, ¿no? Y a la casa. Que es el espacio del hogar, pero también a la virtualidad, porque uno de los problemas de que muchas experiencias de alguna manera están denunciando es cómo se mueve la lógica del aula, de la clase, a el espacio virtual, ¿no? Como si la única manera de aprender fuese eso. Entonces yo creo que comparto contigo que es una oportunidad muy grande para pensar otras formas y otras herramientas, y creo que estos abordajes de la educación no dirigida nos abren el campo muy grande, porque nos invitan a pensar que la verdad fundamental, y es que los padres somos educadores con o sin cuarentena, o con o sin escuela, y estamos educando todo el tiempo. Y son las 24 horas del día, ¿no? Y eso no significa que tenemos que transformar nuestras 24 horas del día en una escuela y en una agenda escolar, sino en comprender el rol, que es mucho más complejo que pasar aula, ¿no? Entonces, ahí alguien preguntaba, ¿cómo es esto, como para tener una idea más, cómo es este cambio o este trabajo que hacen con los adolescentes que tienen otra necesidad, otra forma de encuentro, ¿no? Me parece que ahí donde que tienen una experiencia de virtualidad distinta también. Sim. Deixa eu falar um pouquinho, espera. Então, com os adolescentes, com crianças um pouco maiores, a gente tem recebido várias demandas das famílias, porque lá na cidade escolar, lá no ateliê que a gente tem um ambiente muito rico de materiais para desenvolvimento que às vezes não estão disponíveis em casa. E o que eles têm de semelhante seria o acesso à internet, aos meios digitais, né? Então, muitas famílias estão perguntando como utilizar essas ferramentas, que não seja simplesmente assistir um vídeo, assistir uma aula, ou às vezes mesmo ficar jogando, ficar só assistindo sem, digamos, desenvolver nada, né? Só como um usuário, como se chama? Que só recebe informação. Um telespectador, e não uma pessoa que está desenvolvendo alguma coisa, né? Então, eu estou fazendo um trabalho de mostrar para as famílias como utilizar essas ferramentas que estão disponíveis na internet, com aplicativos de celular, para desenvolver, né? Ferramentas que são desenvolvidas não com essa lógica de transportar uma aula em que um adulto ensina alguma coisa, né? Mas sim com uma lógica de que a criança se desenvolva por conta própria. E tem muita coisa, né, disponível. E como que o adulto pode auxiliar, no princípio, assim, durante um curto período de tempo, mostrar para a criança essa ferramenta, um pouco auxiliar como utiliza, e deixar que a criança se desenvolva por conta própria, né? E uma outra questão que a gente vê com os adolescentes é que eles têm esse tempo como eles muitas vezes passaram mais tempo sendo direcionados, quando eles não têm o direcionamento, às vezes é mais difícil eles encontrarem esse lugar de o que eu gosto de fazer, né? E onde que eu vou colocar minha energia se ninguém está me mandando fazer. Então, com os adolescentes tem esse desafio que é um pouco mais, às vezes demora um pouco mais de tempo, mas o que a gente tem observado aqui é que quando a gente, como disse a Ana, quando a gente confia no aprendizado deles e começa a olhar para a força deles, e não para a falta, começa a ver força que eles são capazes de encontrar esse lugar de autodesenvolvimento, vai passando os dias e eles vão realmente encontrando o que fazer, né? Encontrando como se desenvolver e o que eles querem expressar, o que eles querem aprender. E nesse tempo da quarentena também, os adolescentes não é só um contato como da criança, né? A família entra em contato com a gente, né? O adolescente é o adolescente que entra em contato com o Rodrigo. Então sim, tem esse lugar também, né? De pedir un apoyo nesse momento. Lo encuentran eso como que es una fortaleza, donde lo sienten que es más fácil, digamos, ese acercamiento, porque lo traduzco como para que se entienda la pregunta, y es, ella mencionaba esto de que con los adolescentes podemos comunicarnos directamente, y en general con los niños más pequeños
tal vez de 6 a 10 años, puedo decir, o tal vez un poco más incluso, generalmente no tienen las herramientas los usuarios de los móviles y tal, entonces hay que comunicarse a través de la familia, lo que implica una falta de intimidad muy grande, ¿no? Porque esta propuesta que ustedes decían de construir el espacio propio es muy importante, pero si la única manera de conversar con los niños es a través de los adultos, se hace muy difícil, ¿no? Cuando en la adolescencia tal vez es un poco más fácil. Entonces ahí es como que hay cosas que son más complejas en la adolescencia, evidentemente, pero con los niños más pequeños está esa dificultad. Entonces, hay dos preguntas voy a hacer. Una es, ¿cómo llevan esa dificultad con los niños de entre 6 a 10 años de tener que conectarse primero con las familias para llegar a ellos? Y la segunda es con los más pequeñitos, con los niños más pequeños de 3, 4 años, que todavía tal vez no tienen la necesidad de actividades o de propuestas, o no funciona igual, yo lo veo con mis propios hijos también, ¿no? Que es la experiencia de vivenciar en la escola. ¿Cómo distinguen esas propuestas? Sim. Até a gente fez, dentro desse tempo, Zoom, né, de todas as crianças, para eles, foi um caos, né? Um monte de... para eles conversarem, e acabou até eles se habituarem, porque também não estão habituados a utilizar essas ferramentas, não estão habituados a se ver pela tela, né? E ao mesmo tempo estão com muita saudade um do outro, né? Então a gente pensou nessa possibilidade. E eles trocaram, né, entre eles, acabou, no final trouxeram violões, instrumentos e cantaram ali entre eles, né? Então a gente está criando percebendo, né? Porque logo que entrou no processo da quarentena em si, vou tentar falar mais devagar que eu falo rápido. Quando a gente entrou no início da quarentena, né? Foi um momento também de dar um espaço para essas famílias, para lidarem com isso também e com tudo que estava sendo oferecido, com essa nova forma. A gente foi entrando no fluxo de atender as famílias, as demandas, propor mais escuta também. Então, no coletivo, né, que é com essas famílias, está sendo feito muito mais um movimento de se ouvir o processo de cada um, os desafios de cada um, e o trabalho mais independente da idade, né, das crianças, está sendo feito dessa maneira mais individual, né? Lá na AINE, essa questão de idades, a gente tem 2 ateliês principais, né? E ele não é dividido por idade, mas algumas crianças ainda não podem acessar o ateliê de cima, porque é um ateliê que já tem tecnologias e ferramentas que não são tão seguras para um cara de 3 anos, né? Então tem todo esse cuidado. Então eles não estão divididos, porque eles estão juntos na maioria do tempo, mas tem sim as suas familiaridades, as suas relações mais unidas, às vezes por idade, por interesse, né? Então, o que tem acontecido também a gente teve uma situação, essa de todo mundo, do espaço inteiro se reunir para se ver, e 2 pequenininhos comentaram que não queriam ali, que eles queriam só os 2 conversar, porque não estavam acompanhando ali. Então, a gente está criando formas de que vá se relacionando assim, né? E eles mandam muito, a gente acaba tendo uma relação muito próxima com essas famílias, né? Porque a gente visita as casas delas, então tem toda uma relação de mais intimidade também. Então tem muito de mandar o vídeo para contar o que está fazendo, então tem muito isso da gente estar se comunicando, mas pela tela, nesse momento, né? Quando a gente está na escola, quando o espaço lá estava funcionando, tem muito, às vezes eles fazem alguma coisa e pedem para nós guardiões, filma para mandar para minha mãe, que eu quero mostrar para ela isso que eu estou fazendo aqui. Aí a gente filma, e agora está acontecendo ao contrário. Eles estão pedindo, mãe, filma para mandar para os guardiões o que eu estou fazendo aqui em casa. Então tem essa conexão, essa ponte entre a família e a AINE muito estruturada por todo o trabalho que a gente vem fazendo anteriormente. Queria também dizer-lhes, desde minha mirada, como tenho acompanhado o processo, como um observador entusiasmado de tudo como está passando, não é? Como los dije hace algunos, cuando empezamos, que no imaginaba
aún más, aparte de todo lo que estamos viviendo, esa experiencia de tener una escuela para padres y madres virtual, o donde no nos convertimos aún más, Ana, Rodrigo y los guardianes, en coachings, en consejeros de lo que hacer con los niños. También esto sí, pero mucho más de compañeros, de que estamos juntos, estamos en el mismo barco, pasando por las mismas cosas. Entonces, la energía, lo que yo siento, está mucho más de trabajar con las partes más íntimas de los adultos y no consejos y tips, ¿no? Y sugerencias de pedagogía, porque justo como Claro, has dicho, dijo hace un tiempo ahora, que nuestra idea, nuestro mensaje, que es justamente, no es que los padres se vuelvan como muy ansiosos por replicar la escuela en casa, que es el momento de la presencia, de estar presente, sencillo. Ahora es el momento de dejar los niños en paz. Yo hablo desde mi mirada como padre, como adulto. El punto más débil no son los niños. Digo esto con la tranquilidad. Ellos son resilientes. El punto débil del contexto son los adultos. Entonces me parece muy lógico que trabajemos con un poquito de energía casi en prioridad con los padres y madres, para que ellos estén tranquilos en su vulnerabilidad, que estén tranquilos en su proceso, que seguramente hay un montón de procesos de pareja, con los abuelitos, con el trabajo, y si ellos están ahí anclados en esto, los niños van bien, siguen bien. Aí el tema de qué vamos a hacer, proponer pedagógicamente, se convierte en un maravilloso detalle, ¿no? Pero lo que estoy percibiendo, como las familias están mirando muy fuertemente Rodrigo y Ana, en parceros de este momento de cuarentena, de aislamiento, pero muy más lejos de educadores, ¿no? Criamos ujú. una egrégora, no sé si en español suena, egrégora, ¿no? Después No, voy a buscar acá en mi teléfono, pero criamos como un grupo de adultos ok. trabajando, sosteniendo unos Sí, a los otros. No es que sí, No es que nos olvidamos de los niños, es que ponemos cada cosa en su lugar, porque es muy fácil se distraccionarnos de nuestros procesos si empezamos a hablar de actividades a los niños y qué hacer y tareas y entonces yo voy a buscar en mi claro. teléfono si es de Grébora en español. Y ver. Mira, no, me parece, este es muy afín a lo que yo vengo como sintiendo, ¿no? En estos días, que no poder, primero, la importancia de crear espacios de comunicación honesta y sincera entre los adultos, esta convicción que mencionaba Tiago de que los niños están bien y, y tienen más facilidad incluso para mostrar el malestar más automáticamente, ¿no? Y poder incluso sacarlo de sí mismos. Si el marco, el espacio, el ambiente le permite que eso salga, ¿no? Entonces ahí el trabajo nuestro es principalmente con las familias y con los adultos. Ahí a mí me parece tal vez muy interesante cómo nos tal vez a esto iba la pregunta que publicamos en la mañana, ¿no? Es cómo es nuestro rol se transforma, porque en un principio nuestro rol parecería, nuestro rol como educadores es estar observando y acompañando a los niños, y en esta situación se hace evidente que en realidad el trabajo más profundo es un trabajo de comprensión, de tolerancia, de presencia, de compañerismo, ¿no? Que no necesariamente, esto que dice Tiago me parece como importante, ¿no? No necesariamente es un trabajo terapéutico, puede ser un trabajo terapéutico, pero no, o tiene que, creo sí fundamental en este momento que tenga elementos y si el educador tiene formación o tiene elementos de trabajo personal y trabajo terapéutico, es muy fuerte mucho más el acompañamiento que puede hacer, pero es esta parcería, ¿no? De poder llamar por teléfono al padre o a la madre y preguntarle cómo estás y cómo lo están viviendo y cómo sienten el día y qué problemas tienen. Y tal vez a estar hablando una hora sin hablar de los niños, estar hablando
de las problemáticas que han tenido y eso, ¿no? Yo lo percibo así y es un poco también la mirada que nosotros estamos teniendo, que me parece como importante, sí, sostener, ¿no? Porque a los niños, bueno, de alguna u otra manera los padres los sostienen, los acompañantes de los espacios educativos los sostienen, amigos, abuelos, pero a los padres, ¿quiénes los sostienen, no? Es como que las familias, ¿dónde está esa voz, no? Porque no sé si ustedes lo han percibido, pero un fenómeno es que tal vez cuando tenemos un problema en el cotidiano, tenemos un encuentro con amigos o amigas y tal vez nos permitimos, y en este momento estamos todos en el conflicto, entonces hay menos espacio real para hablar con nuestros amigos, con nuestros parceros, entonces, ¿quién escucha a las familias, ¿no? Que están en un momento de mucha tensión porque no están acostumbrados. Así que, bueno, un placer también escuchar eso. ¿Cuáles son, sin decir, porque no lo podemos decir, ¿no? Abiertamente, pero cuáles son procesos así muy difíciles que encuentran, desafíos muy grandes, hablando de esto, digamos, en el trabajo con la familia? Eu vejo que dentro dessa nossa pergunta aí, né, dessa nossa conversa de hoje, está muito essa questão de assumir mesmo, né, o lugar de educador das crianças, né, como pais e mães. Né. Por muito tempo a gente teve esse lugar de poder dizer que a culpa, né, vamos pôr assim, é de alguém, né, então é do professor, do diretor, do governo, está na mão de alguém, né. Então, acho que é um lugar de ter a oportunidade de assumir essa educação, de assumir que sim, a gente é educador, né? De quem a gente está, das crianças que estão acerca da nossa vida, e que não seja momentâneo, né? Que a gente possa fortalecer esse lugar que é, né? E aí eu vejo que a gente vai poder se relacionar com o mundo de uma maneira diferente. Que o primeiro a conexão primeira é com esse pai, com essa família, com esse acompanhante, né? Então, está muito embasado primeiro, aí sim eu vejo que a gente vai conseguir se relacionar com todas as outras formas, seja escola, espaços, de uma maneira diferente, né? Sabendo o que está em cada lugar, o que pertence a cada um, né? E aí tá dentro disso também, né? Nesse momento, eu vejo também que a gente está entrando num lugar de muita mais sensibilidade, né? Então, teriam desafios ou problemas, né, que acontecem no dia a dia, por exemplo, até dentro do espaço NAEM, né, pontos que a gente vai estar trabalhando com alguma família e que está indo, está mexendo, né, e nesse período a gente teve a oportunidade de vivenciar, algumas famílias falaram, olha, lembra aquele ponto? Então, ele precisa ser resolvido, porque agora eu estou aqui e eu estou vendo ele. Talvez no dia a dia eu não estava conseguindo ver e agora eu não estou aguentando mais suportar esse pontinho aí, né? Que não é só um pontinho, mas isso aqui é mais. Então, é um momento de um lugar mais vulnerável nosso, né? Que aí eu vejo que abre aí um portal para o trabalho, uma abertura, né? Do tipo, é isso, eu preciso de ajuda, tá aqui. Então, como que a gente vai resolver isso, né? Então, nesse nosso lugar que a gente se coloca nessas reuniões individuais, né? Somos os guardiões e a família para atender o que está sendo pontuado ali, né? E ver o que pertence a cada parte também. Então, desafios, né, que têm um valor alto de alguma maneira, que podem ser passados no dia a dia, agora chegou o momento que ou eu vou resolver ou eu vou enlouquecer. Já chegou nesse momento em alguns casos, sabe? Então, a gente pode olhar para isso e pensar, e agora? Ou, uau, vamos olhar para isso e trabalhar, né? Que não significa resolver, né? Mas olhar para isso, que já é uma forma de tratar o ponto, né? E uma outra coisa que eu tenho observado das famílias é que algumas delas estão fazendo trabalho remoto e outras não. Outras realmente não têm o trabalho e estão tendo que, eles adultos, lidar com a sua liberdade. E estão ficando ansiosos e estão entendendo mais o que as crianças e os adolescentes às vezes vivem na AINE de ter que lidar com a liberdade do que eu vou fazer agora e ter um tempo e não saber, e aí vai caindo, vai compreendendo mais o que a gente fala em relação ao desenvolvimento sem direcionamento. Saben que... Sí. ¿Quieres hablar? Dígale. No, me parece una de las primeras reflexiones que
yo personalmente tuve cuando comenzó el proceso de aislamiento y demás, es eh, primero en mí mismo y luego empezar a verlo alrededor, es la tentación de sostener todas las actividades posibles, como, ¿no? Esta misma idea de llevar la escuela a la casa, en la vida cotidiana de los adultos, sobre, bueno, llevar todo mi trabajo al teletrabajo de la manera más eficiente posible. Y lo cierto es que estamos en un momento o sea, estamos en una crisis, estamos en un momento difícil, y es importante responder a eso de manera coherente, digamos, no hacer de cuenta que no sucede nada, y están pasando cosas porque están cambiando la cultura en la que vivimos, por un lado, y aceptar lo que nos pasa con eso, la angustia, la tristeza, el miedo, digamos, poder aceptar eso y tal vez eso implique, tiene mucho que ver con esta libertad, ¿no? Porque llenar nuestra agenda de cosas, de muchas cosas para hacer, es una manera de no ver qué es lo que me sucede con esto, ¿no? Y tal vez nos encontramos con que nuestro trabajo no nos gusta, que lo que creíamos que era nuestra cosa, lo importante para hacer, tal vez no es tan importante, que son todos pensamientos que, eso por decir algunos, pero si buscamos más, son muchos pensamientos que tal vez son peligrosos para nuestro ego, ¿no? Son peligrosos para nosotros mismos y entonces tal vez evitamos tenerlos, pero si profundizamos ahí, nos permitimos hablar y compartirlos con otros, tal vez encontramos aprendizajes muy valiosos. Por eso me parece que después de este proceso, aquellos que lo elijan vivir ahí a fondo, me parece que van a cambiar muchas vidas, muchas personas. Queria decirte, eu estou fazendo muitas lives, muitos né, encontros virtuais, e como percebo uma energia que está aí no campo de muita vulnerabilidade da gente, quizá a minha, primeiramente, e isso para mim me suena belíssimo, que estejamos em um estado de vulnerabilidade. Por la mirada de Aine, nosotros, los educadores, los guardianes, con nuestra propuesta de trabajar con las familias, el estado de vulnerabilidad de todos es buenísimo, nos ayuda a entrar más a profundo do que estar en libertad, y no sé si en español el ocio, la ociosidad, si no haces nada, es muy... não são para nada cômodos. É duro mirá-los frente a frente, de cara com a verdade. Estás com tu liberdade em tus manos e isto é, uau, é muito duro. Que estás ocioso e, ao fim, essas duas coisas nos brindam esse estado de bajar um pouquinho as armas, relajar e es lo que me genera mucha paz, aparte del entusiasmo con la propuesta de Aine, que la escuela de adultos se volvió muy fuerte ahora, ¿no? Escuela para padres y madres, como lo llamamos? Pero de parte personal, qué momento maravilloso de mirarnos unos a nosotros mismos en honor al virus, a lo que sea, pero que llegó el regalo, ¿no? Llegó el regalo para estarmos um pouquinho mais com nós outros. E eu não tenho dúvidas que os niños percebem esse movimento de los grandes, de los adultos. De alguma maneira já sabem, bueno, e papai e mamá, como estão se trabalhando a eles mesmos? Isso me suena hermoso. Sí, así es. Es una gran oportunidad para mirarse, para mirar a nuestros hijos y aprender de las vivencias en el cotidiano, ¿no? De todos los días y también una oportunidad para hacerlo sin expectativas de que esto nos lleve a un lugar, digamos, ¿no? El trabajo, en general, el trabajo personal está como viciado de una especie de, decimos algunos, como de narcisismo espiritual, como esta idea de, voy a llegar a la iluminación. Ahora es solamente sobrevivir el día, digamos, ¿no? Que es ya con eso, sobrevivir el día de una manera auténtica y poder ver qué nos pasó y las angustias y ya eso es mucho y para los niños, para los que estamos conviviendo con niños, es muy, muy enriquecedor para ellos porque se nota muy rápidamente la devolución, la respuesta, ¿no? El clima cambia, digamos, en el espacio.
Eu não tenho Así dúvidas, que eu não tenho dúvidas a que nos estão acá escuchando a ti, Germán, que a los niños les suele muy bien sentir que los adultos están más sencillos, más genuinos, quizá un poquito más cerrados, que sea, que les parece muy bien, porque quizá les resuene con lo que ellos perciben de la esencia humana, a decir, quizá, yo no soy abogado de los niños, ¿tá? Pero me acuerdo de Tiago Niño. Tengo mucha certeza que a un niño se mira a los adultos y él percibe que ellos están un poquito más al centro, sea la razón que los llevó al centro, ellos sienten más segurança, más seguridad, están más seguros de la presencia de esos adultos. Es la paradoja sí, que sí. a mí más me gusta de la experiencia de educación. Adultos vulnerables generan más seguridad a los niños. Estamos em um momento de vulnerabilidade, vivendo dia tras dia, como tu disseste, é a filosofia de Rambo. Como vai viver um dia depois do outro? Sí, ese es Rambo. Me parece como muy bueno para ahí como sintetizar, ¿no? Eh, ya vamos a estar ahí cerca de una hora conversando, entonces quiero invitar a hacer últimas palabras, porque el live, para los que no saben, a la hora se corta, entonces, pero sería bueno como escucharlos unas últimas palabras para compartir con la gente que nos está viendo y ya terminamos. Uma palavra que eu tenho, uma coisa que tenho pensado muito é que agora os adultos estão tendo tempo para observar as crianças e que a gente talvez mude um pouco a lente com que a gente olha as crianças. Pode ser um exercício bem interessante para mudar um pouco a maneira como a gente trabalha a educação. Então, olhar para as crianças com confiança e acreditar que elas são capazes de se desenvolver sozinhas, que sim, elas precisam do nosso suporte muitas vezes, mas que elas não precisam que a gente crie muita coisa para elas se desenvolverem. Elas são capazes. Então, colocar esse óculos, essa lente de enxergar as crianças com confiança, que elas conseguem se desenvolver. Essa é uma última mensagem que eu queria deixar aos adultos que estão ouvindo. É isso. Que a gente possa desacelerar, né? Um pouquinho nesse momento, não se cobrar tanto também e estar atento, né, a tudo que a nossa casa, mesmo fechado nela, pode nos proporcionar, né? Assim como esse olhar que o Rodri traz de ver a potência das crianças e dos adolescentes, que a gente possa ver a potência do que está sendo oferecido para nós, né? Sabendo sim que a gente está vivendo inúmeros desafios com várias realidades de diferentes tipos, né? Acho que tem um mundo aí de possibilidades acontecendo, né? A gente possa estar conectado com a potência daquilo que está sendo oferecido para nós também, né? Com um trabalho de desacelerar essa cobrança interna também, de não ter um lugar para chegar, né? Que a gente ouve muito, no final dessa quarentena vai acontecer tal coisa, no final da quarentena tudo vai mudar. Não sei o que vai mudar. Eu sei que a gente está percorrendo um lugar de olhar para várias coisas que a gente não estava olhando. E isso já é um ponto muito válido para a gente ver agora. Acho que é desfrutar desse processo sem ter onde chegar, né? Por mi parte, agradecer, Germán, por la oportunidad. Te tengo mucho honor, mucha admiración a tu trabajo, al proyecto C. También quiero conocer ahí personalmente. Y dejar la invitación. Sé que hay muchos que están aquí en la live que ya conocen a Aine, pero que no conocen después del aislamiento, que pueden venir al sur de Brasil, tomamos mate igual, tudo igual a Argentina, mesma coisa. E que vengan a conocer cuando puderem salir a viajar, que será bueno. Extrañamos às vezes as viagens. Agradecer-lhe. É o momento de deixar os niños em paz e abraçar, ter em conta nossos niños que quizás estavam por muitos anos, muitas décadas asilados. E a paradoxa é que com nosso asilamento de adulto, libertamos nosso niño interior. Então, a nossos filhos, diria de uma maneira muito filosófica, pero que é uma oportunidade hermosa de deixá-los em paz um pouquinho mais. Gracias, hermano. Muchas gracias, Mesa, por el cariño, por la atención de nos invitar.
Bueno, gracias a ustedes por aceptar la invitación y por compartir y abrir y compartir un poco lo que hacen cotidianamente. Eh, es importante compartir, creo yo, entre las personas que estamos viviendo este aislamiento desde un lugar distinto, así, de, de plena, o que intenta ser de plena conciencia, escucharnos y compartirnos mutuamente, porque también nos inspira, ¿no? Es como una voz de ánimo como para seguir, de mantener la vibración y la energía muy, muy alta y de poder transitarlo de una manera consciente. Así que muchas gracias. Recupero esta idea de la invitación a dejar a los niños en paz, que la oigo de muchos amigos y amigas, digamos, y me parece interesante traerlos, ¿no? Y cada vez que la vuelvo a escuchar en estas conversaciones, me confirmo, digamos, que estuvo bien la invitación y estuvo bien acercarnos a tanta gente hermosa que piensa así. Y esta otra idea fascinante también que me parece importante, y es que los adultos, cuando aceptamos la vulnerabilidad, ¿no? Nos encontramos curiosamente con fortaleciendo la seguridad de nuestros hijos y nuestras hijas. Así que, bueno, hay una invitación abierta para conocer a Aini y para también seguir atentos a otras conversaciones que tanto realice Aini, Tiago y el equipo, como realizamos desde la educación prohibida. Muchas gracias y No, gracias bueno, a todos. nos estamos viendo. Gracias a todos por participar.